Bibir jontor kenek garpu. Bibir diperban kagak bisa nelepon. Ngutang motor pade mampu, giliran kurban nungguin kupon. Abis johor pergi kondangan, pakai legging motif serabut. Kalau nyohor kagak ketulungan, giliran daging kurban pade berebut. Bawe kuin dari Pinang sia, kuin dibawe sehabis poging. Belaga sibuk bantuin panitia, saking pengen dapet daging. Main di seban, mate berase sepet. Diajak ngerujak, same besan. Kupon kurban pada pengen dapet, giliran diajak jemaah banyak alasan. Nanem pete di pinggir comberan, di pinggir comberan deket pohon rawit. Pengen nyate nunggu lebaran, saking sedihnya kagak punya duit. Nambel ban di waktu pagi, karena bocor kagak bisa bertumpu. Momen berkurban untuk berbagi, setahun sekali sama yang gak mampu.